Monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts entad aqueste D'ÒC Show, lo prumèr D'ÒC Show de l'annada. Aneit que seram deu costat de Dacs, deguens las Lanas, que serà lo parat de parlar d'un esveniment dolorós de qui èra la tempèsta Klaus i a 600 ans, que serà donc l'ocasion dab mantuns invitats de parlar d'aqueste moment de qui a hèit hèra de mau au país, mès que parlaram tanben d'avénguer, e notadament d'avénguer economic e naturau. Musicairas e cantairas que seràn dab nosautis entà participar ad aquera emission, mès entà començar, ua causa tota simpla, e ben, que vos vau perpausar lo programa d'aqueth D'ÒC Show navèth. Siatz los planvenguts e bona annada 2015! La còlha d'ÒC Tele qu'a pres lo camin de la Shalòssa, au vilatge de Lorèda, a l'encontre de Marcel Sombrun e Daniel Lagüeita, de qui nos liuran los lors soviers au moment de la tempèsta Klaus. E qu'èm au bòrd de l'Ador, ací. Lo maire de Tòssa, sénher Lauèda, que nos a recebut entà nos parlar deu projècte de gòlf en la sua comuna. Que serà lo parat de desbatelhar sus aquestes projèctes actuaument en estudi deguens las Lanas. Puish qu'arretrobaram en fin d'emission lo còp d'uelh d'Aura, que nos balharà lo sué sentit a perpaus de las catastròfas naturaus, un còp d'uelh tot en descalatge e en umor, coma de costuma. Mès entà començar aquera emission qu'auem lo plaser de recéber las seccions bilinguas de Monthòrt e de Dacs, de qui nos van cantar ua cançon collectada per Félix Arnaudin, Joenessa, a vos de cantar! Ua aclamacion Entà la joenessa de las Lanas. E que'm cèrqui la petita Saloa, a on es? Adiu. Ah, ok, i a hèra de monde, qu'èm en dirècte. E adiu. Adiu. Que va? Quin t'apèras tu? Que m'apèri Saloa. E on demoras, petitona? A Dacs. Que'm pòdes díser lo nom d'aquera canta de qui auetz cantat aquiu? Sus la lana de Bordèu. E ben, que vos voi felicitar pr'amor qu'auetz cantat de coma plan, que podem hèr ua aclamacion enqüèra entaus petits. E que vam atacar aquera emission en companhia de dus Philippe, que soi plan esquipat entà atacar aquera emission, que podetz prénguer lo micro, que soi en companhia de Philippe Dubedut, adishatz. Adishatz. Quin va, en forma? Que va, que va. Bon. E a costat, donc, un aute Philippe, Philippe Dubourg. Adishatz e plan venguts. Que pensatz a parlar deguens lo micro. Philippe, qu'ei aisit, qu'ei Philippe e Philippe, donc entaus noms que va èster aisit. Philippe, vos qu'auetz com sovier tot simplament d'aquera tempèsta Klaus, i a 6 ans, qu'ei çò qu'ei lo prumèr sovier de qui auetz avut d'aqueth esveniment? E lo purmèr sovier qu'èra lo matin. Lo matin, quan s'èm lhevats, ben, i avè pas lutz, tà començar, pas electricitat. E qu'èi hèit com los auts, que soi sortit dehòra, e aquiu que i avè tots los vesins, enfin, ua grana part deus vesins qu'èran dejà aquí, e que s'èm tots arretrobats dehòra. Ne plavè pas, qu'avem avut chança, que i avè enqüèra vent, la molenda n'èra pas acabada, i avè enqüèra cassos qui, cassos, pins qui's crochivan o qui acabèvan de càder e qui hasèn petar las brancas. Mès enfin, ne plavè pas, e que s'èm tots arretrobats aquí, e qu'am espiat çò qui avè, çò qui s'èra passat, los degats qui podè aver. Mès que's passè pendent la neit, lo piri de la tempèsta? Ah, ò, lo hòrt de la tempèsta qu'èra la nueit. Aquò n'at avem pas vist, qu'at avem entenut, ieu, mès enfin. Ò, a 4 oras, Philippe, a 4 oras que i a avut lo gran pataquès. Philippe, pensatz au micro. Que va, eh? N'ei pas grèu. Donc, a 4 oras que i a avut lo... Qu'i a avut ventòrla, oui, qu'a començat, e après, lo matin, e jo que'm soi trobat barrat a casa, e totas las rotas qu'èran dab bòi, dab pielats de bòi dinc a 2 mètres de haut. Que calia anar a la mairie de mon vilatge e n'èi pas podut i anar, mès qu'i a equipas que se son constituadas entà copar lo bòi, entà poder passar. Justament, vos qu'ètz maire de la comuna de Carcarès-Senta Crotz, quin espiar de maire auetz avut sus aquera tempèsta qu'auetz viscut pendent... Au purmèr punt de vista, ben, qu'èra tragic, dramatic, e qu'i a qui an plorat de véder tots aqueths arbres a tèrra, copats au miei, e qu'èra de tristessa de véder tot aquò, e après, ben, qu'i a avut de qué har, entaus maires de landés qu'i a avut hòrt a har. Philippe, vos qu'auetz avut aqueth sentiment de tristessa de véder lo paisatge copat, tot copat, qu'ei çò qu'ei lo sentit de qui auetz avut sus aquò? Ah, pas suu moment, pr'amor jo qu'èri dens un petit lotissament, donc i avè pins a l'entorn, mès enfin, bon, lo purmèr chepic tà nosatis qu'èra estat de véder si i avè pas los teules qu'èran partits, o, bon, n'i avè pas hòrt de partits, urosament, enfin, per noste. Mès non, i avè pas, enfin, lo monde, n'avem pas vist enqüèra çò qui s'èra passat a Lius, pr'amor, coma at a dit l'aut Philippe aquí, que tots los camins qu'èran barrats, e lo purmèr trabalh qu'es estat de partir los qui n'avèn dab las troncadèras entà copar las brancas, enfin, tà desgalhar los camins. E justament, que vos perpausi d'espiar ua vidèo qu'èm anat en Shalòssa, tota la còlha d'ÒCtele qu'ei partida aqueste diluns tà anar a l'encontre de Daniel e de Marcel de qui nos van balhar lo lor punt de vista sus aqueth esveniment dolorós. Atencion. Ouais, c'est bon. Ah, oui, oui, tiens, tiens. Ah, oui, oui, oui. Ah, que son au vilatge de Loreda e le Meterí que s'apèra La Ribèra. E qu'èm au bòrd de l'Ador, ací. E que son a 400 mètres de l'Ador. Dab hòrt de cassos aquiu, tot lo de long de l'Ador, aquiu, oui, que s'apèra en francés le chênaie, les chênaies de l'Adour, le cassur de l'Ador, qu'i a hòrt de cassos e deus bèths. De bòsc comunal. Jo que crenhí en tot joens, qu'èran cassos qui avèn 25 ans, los mès atgèts, enfin, dus que son estats plantats, e efectivament, qu'an plan resistat a la tempèsta, n'i a avut quauqu'un cadut sus las borduras, mès au còr deu bòsc, disem, n'ei pas cadut hòrt, quauque fragil, com pertot, e los ancians, los cassos qui an 50 ans o mens, 150 ans, pardon, que n'i a avut, las brancas son estadas copadas, però que son quand même cassos qui an au mens 35 mètres haut, que i a avut hòrt de brancatge copat, e quauqu'un arigats. Mès çò que hèi, qu'i a avut hòrt de bòi de cohatge, e bien solide, le vielha, n'i a avut quauqu'un abimadas en auton, mès pas terriblament çò qu'i a avut de mechant, mès solide, vu lo volume de bòi que s'ei trobat sus negòci après, lo prètz qu'a baishat enormament. Ah, si, on n'a pas tròp sofèrt lo bòsc, eh. E lo bòsc, per tempèsta, non pòt pas díser qu'i a avut degats com de l'auta lana, de los pins. Lo mei dificil entà nosatis qu'estó d'aver las linhas copadas. Ah oui, las linhas electricas, telefònas, son demorats uns jorns sens electricitat. E bon, qu'a calut har com daus còps, tornar aviar le chaminèia, e entà's cohar, pr'amor e après, los congelators tanben. Ah oui, lo congelator, solide. Los bòrds son estats realimentats los prumèrs, mès sustot a Mugron, au chef-lieu de canton, aquí a 3 quilomètres, là qu'avèm de grands salas disponibles, i avè la presa electrica en consequença, en rapòrt de las municipalitats, que son passats en totas las maisons, las personas qui anavan pas en grop electrogène, que son venuts dab un furgon, qu'an cargat los congelators, que'us an miats en aqueras salas, e pendent quauques jorns, 4 jorns, que crei, e qu'an rendut servici au monde. Melhor que s'aja gaspilhat tota la marchandisa qu'i avè dehens. Ah, i avè pas de television, i avè pas de ràdio, i avè pas d'electricitat. Sonque sabèm quauques piles entà har marchar le ràdio. Pr'amor, totun, jo qu'escotèvi lo, sas, Ràdio France Lanas, aquiu, pr'amor que balhava informacions totjorn, entà saber on èra l'electricitat, s'arribèva, on passèva. Mès lo problèma qu'èra de ravitalhar, d'aver piles. Jo qu'èi hèit los magasins a l'entorn, pas ua pila enlòc, mème anar en Cadacs, i avè pas nada pila, que aquí qu'ei estat los grops electrogènes que se n'ei venut per centenhas, entà pas díser per milièrs, aquí parelh, e puish que s'ei venut tot e n'importe qué, com disen. Qu'an venut los tipes a Avena, qu'an venut grops electrogènes, i a un exemple ací, lo Cravèr n'a crompat un, se'n pòt pas servir a tirar la lèit. I a avut ua solidaritat quand même extraordinària. Lo permèr jorn, qu'i a monde relativament joens, e ací au vilatge n'am avut l'exemple, que son anats, ben solide, trobar, enfin, lo maire que n'a contactat quauqu'un, qu'an hèit reünion, que son partits d'abòrd de amateurs, disem, n'èran pas beucherons professionèls, que son partits a tronçonuses, tractors, dab un frontal, tà comptar de calhar las rotas, e l'EDF qu'èra aquí tanben, pr'amor que lo cable qu'èra per tèrra, entà securizar quand même, mès que aqueth monde que son partits e qu'an desbarrassat las rotas, las entradas de maisons, e qu'an, pr'amor i a quand même ua populacion relativament atjada sus la comuna, e los que n'avèn pas bòi, que'us an portat bòi sec entà covar o anar cuélher gas entà radiators, mès aquò, i a avut ua hòrt bona entrada. Un reportatge signat de Stéphane Valentí e qu'auem un navèth participant qui arriba suu platèu aquiu, en la persona de Pèir Vedat. Adishatz. Adishatz a tots. En forma? Que va, que va. Que va melhor qu'i a 6 ans. Bon, que vengues d'arribar, que vau pausar la question de totara. A on èras au moment de la tempèsta, tu, Pierre? Bon, jo, la velha de la tempèsta, lo divés ser, qu'èri a ua hèsta gascona qui èra organizada a Saubion, a costat de Sent Vincenç de Ròse, peu Jan Maisonnave, e qu'i avè un espectacle e un repaish, e a la sortida de cap a mieinueit, qu'èrem sortits dehòra, ben, qu'èra aquí qu'èi comprés la significacion de l'expression le calme avant la tempèsta. Pr'amor de cap a mieinueit, ne s'entenèva pas mei arrei, qu'èra lo silenci totau, complet. Philippe, qu'ès d'acòrd dab aquò? E portant, le meteo qu'avè anonciat vents a mei de 100 quilomètres a l'ora, mès a mieinueit qu'èra calme. Philippe, ua reaccion aquiu dessús, que tornaram a parlar, Pierre. Non, coma a dit lo Pèire, qu'èra la mèma causa, e los gats qu'èra bizarre tanben, que m'a pareishut après qu'i avè quauquarren qu'anava arribar. Aquera nocion de silenci que l'as sentit tu, Philippe, abans la tempèsta? Non, a mieinueit jo qu'èri au lieit. Bon, d'acòrd. Plan. E puish de cap a 4 o 5 oras, los elements que son descadenats, com disen en francés, e bon, e aquí qu'èra le ventòrla terrible qu'am conoishut. Après lo matin, ce qui ns'a genat lo mei, qu'es le copadura d'electricitat, de telefòn, tot aquò, donc a calut voitar los congelators e... Justament, aquera vita sense electricitat, pr'amor qu'ac sabem plan tots, qu'èm tots estacats a l'electricitat adara. Com auetz viscut aquera vita shens electricitat? Bon, urosament per nosatis, a Soston n'a pas durat hòrt longtemps, qu'a durat, em pensi, dus jorns, qu'èra hòrt mensh que a la tempèsta de 1999. Donc, s'es relativament bien passat per nosatis. Quant de temps auetz atenut vosautis a Carcarès, Senta Crotz, entà auer... 8 jorns entà aver electricitat, e quauques quartièrs, quauques jorns entà l'aiga tanben. E justament, quin s'organizava la vita deu vilatge? Qu'a cambiat? Mès n'es pas lo prumèr còp qu'arriba aquò, eh. En 1989 tanben, n'am pas avut electricitat. Non, après, que lo paisatge, tot destruit en totalitat, quoi. Es que aquò qu'èra terrible a véder. Mès le vita, non, n'a pas estat, qu'a calut miar los congelators a la sala municipala. E organizar après, entà minjar, entà desplaçar, entà anar cuélher, har les crompas, etcetèra. Mès ua situacion atau qu'obliga a auer solidaritat entre los òmis e las hemnas, non? Mès le solidaritat qu'es arribada e dab que son vienuts sordats, pompièrs de nombrós departaments de França e qu'a calut los har minjar e los cosinèrs deu vilatge qu'an organizat repèishs e qu'i a avut solidaritat, conviviença e dab aqueths moments de malur qu'i a tanben moments de conviviença entre nosates. Vos, Philippe, qu'auetz avut aqueth sentit de solidaritat tanben entre los òmes, que pensi que ua situacion atau qu'èm obligats, qu'èm de l'obligacion d'èster solidaris, non? Quiò, qu'èm obligats, ò. Mès n'es pas viscut com ua obligacion, qu'es naturau, que la solidaritat que vien tota sola. E bon, jo, la permèra causa qu'èra de cap a avant mijorn, anar crompar lo pan. Qu'èm partits a pè, dus o tres, tà tot lo quartièr, qu'èm passat abans a las maisons, véder lo monde çò que volèn, e qu'èm anats crompar lo pan. Qu'avèm chance, qu'avè un molanhièr, qu'avè un horn qui ne marchava pas a l'electricitat, sèi pas se èra au fiol o au gas, sèi pas, qu'avèm avut pan. Bon. E après, es vertat qu'i avè los congelators, l'endoman, quan am vist que lo corrent ne tornaré pas de quauques jorns, qu'a calut har quauquarren. Marcel, Pierre, que'm viri de cap a tu. Marcel, l'aute dia, e Daniel que nos an parlat deu ròtle de la joenessa deguens aquera tempèsta, que i a avut los joens en cada vilatge de qui an balhat lo còp de man au monde de qui èran deguens la dificultat. La joenessa de las Lanas qu'a avut un ròtle aquiu entà... Ò ben, tot lo monde qu'a participat, joens e vielhs, que parla d'intergeneracionalitat, sai pas com disen, mes aquò qu'a foncionat com cau, oui, que calè que tots s'i hiquen a trabalhar, a har quauquarren per la collectivitat. I a pas nat problèma aquí dessús. Philippe, per rapòrt a Carcarès, quin se passava per rapòrt a las escòlas, per rapòrt a las maisons de retreta e tot aquerò? Pendent dus jorns, l'escòla qu'estó barrada. E lo problèma qu'a estat surtot lo telefòn. Pendent dus o tres jorns, i avè pas arren. E aquí, i a eu l'accion de France Bleu Gascogne, qu'a hicat un chic de ligam entre tots los oïdors, dab los telefònes qu'on arribèm l'un après l'aute. E après que i a avut lo ròtle tanben deus pompièrs, de l'armada, de tot aquerò. Pr'amor qu'avem entenut pertot deguens la premsa que i avè l'armada, qu'èra ua realitat aquiu. Qu'èra ua realitat, qu'i avè regiments de, sai pas, qu'èi oblidat adara, mes que son vienuts de Tarbes, Brest, etcetèra. De pertot que son arribats. E lo ròtle d'EDF, tanben aquiu, laguens, que'n cau parlar. Qué vòu díder un mot aquiu dessús? Pr'amor que i a avut tot un combat entà... RDF. Oui, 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 RDF per los pilònes e tot aquò. Tiò. Perdon. N'èran pas prèsts entà har fàcia a aquera ventòrla. E adara que son mei prèsts, qu'an enterrat sai pas quant de linhas. Mes en aqueth moment, non, n'èran pas prèsts. E lavetz que los sordats qu'an desgatjat las linhas. E après qu'an trabalhat. E ua darrèra question entà tu, Philippe, que nos an dit l'aute dia, tanben pendent l'entretien dab Marcel e Daniel, que cada 10 ans que i a quauquarren de maishant deguens las Lanas, qu'ei vertat que i avè avut d'autes còps dejà moments atau, que's pareish que i avè avut ua tempèsta i a un vintenat d'annadas, que m'an dit aquò. Micro. 76, ò. Ah, ò. Qu'auetz soviers d'aquò tanben? Jo, ò, com qu'èri a l'armada, aqueste còp, qu'èri... Qu'èri a l'armada tanben. Bon plan. Ben, que vos mercegi, que vos vam arretrobar après, mes adara qu'ei l'òra de recéber un òme de qui a començat, Pierre, que poderam legir tot aquò après, se vòs, eh? Que vam escotar lo Jan Cosian, de qui ei aquiu dempuish bèra pausa entà hèr víver la musica deguens las Lanas. Jan, siatz los planvenguts e a tu de jogar. Ua aclamacion, vos prèi. Òu! Ua aclamacion. Jan Cosian, Jan, que t'arretrobaram totara entà clavar aquera emission. Mercés plan. E que vam contunhar los desbats a l'entorn de la tempèsta de claus dab un aute invitat que hèm virar, qu'auetz vist que i a dab tot lo monde. Donc avem lo plaser de recéber Jean-Luc Lagrave, que't passi lo micro. Que va? Que va, e tu? Oui, en forma, tostemps. Bon, que't vau pausar la question com los autis, entà lançar, e après que parlaram de l'impacte d'aquera tempèsta drin sus la vita vitanta e l'economia deu país. Tu, on èras tu pendent la tempèsta? Aqueste jorn qu'èri a casa, qu'èri a casa coma hòrt de gent aciu e plan segur. Donc, aquesta nueit qu'estó terribla e que me brembi, donc, de tots aquesti pins caduts de pertot, dens los bosquets a costat de casa. E donc qu'èra un brabim brabam de lenha de pertot, e que i auien, e un silenci, un calme tanben, coma a estat explicat es autis intervencions e atau. Tiò. Que vam balhar la paraula a Pierre, que tornaram a parlar de tot aquò, notadament d'economia, dab tu. Pierre, qu'as un papèr. N'ei pas ua fica d'impòts? Non, non, qu'es un chic de poesia entà cambiar totun. Qu'i a donc sheis ans, 15 jorns après le ventòrla de gener de 2009, qu'i a avut ací ua sesilha deu Cafè Gascon de Dacs, qu'èra 15 jorns après. E per aquera sesilha deu Cafè Gascon qu'auí escrivut un poemiòt inspirat per tot çò qui s'èra passat, e que l'auí titolat simplament Heurèr de 2009. Que vau léger. E ben, que t'escotam, Pierre. Aqueste iuèrn qu'am tot avut, qu'a hèit marchant temps e qu'a plavut, mès tanben gelat, torrat, neuat, e per ua tempèsta s'es acabat, ua ventòrla a tot copat, estruchat, desarrigat. Mès lo mimosà qu'arrefloreix, e lo son perhum s'arregaudeix, lo mèrlo s'es hicat a shiular, e los gats amorós a maraular. Malaudias de sason ne s'an pas esparnhats, gripes, raumàs e gastròs hòrt qu'an gahat. Tot aquò es adara lhèu passat e lo só un chic que s'a arrecauhat. Dens un mes qu'es lo printemps, adiu donc lo maishant temps. Lo mimosà qu'arrefloreix e lo son perhum s'arregaudeix. Lo mèrlo s'es hicat a shiular e los gats amorós a maraular. Ok, podem aplaudir Pierre, ben. Qu'ei ua poesia de qui ven deu còr. Filipa, que nos a hèit drin de ben la tua poesia, francament, pr'amor qu'ei un subjècte mauaisit de'n parlar, pr'amor qu'ei dolorós, que nos a hèit ben. Filipa, que i a avut, après aquera tempèsta, que i a avut un impacte economic deguens las Lanas. Tot qu'a cambiat, non, après? Notadament dab lo... Dinc adara, dinc adara, la meitat de la seuva qu'èra tèrra. E los bòis adara que còsten car, pr'amor que'n manca. E las segueries, ne sèi pas çò que van har, se van poder damorar, e qu'i a risc de chômage. Tiò, mès com podem créder que dab tot aqueths bòscs qui son cajuts, que podem pensar d'aver de mès d'economia ligada a tot aquò deguens las Lanas, qu'i a avut, que permet d'obrir nauèras economias, non? Un malur atau, non? Non, non. Que pausi la question, qu'auetz a respóner. Non, sèi pas tròp çò que devi respóner, ben, mès notadament deguens la filièra deu boès, que i a avut, deu bòsc, de la lenha, de tot aquerò, non? I a pas avut monde qui... Non, lo bòi qu'a estat venut 2 euros. D'acòrd. Qu'èra un escandal per los silvicultors. E que lo cau díser. Alavetz, qu'an perdut tot çò qu'avèn. E urosament qu'i a avut les ajudas de l'Estat entà a repartir le seuva. E adara qu'ei a meitat tornar a replantar la seuva, mès qu'i a hòrt de problèmas enqüèra. La question de l'aviéner de la seuva n'ei pas hòrt clara. Sèi pas si a Ací i a quauqu'un que pòt díser qu'ei optimista entà le seuva. D'auguns que pensan que ne veiram pas jamei le seuva qu'avem coneishut dab los pins hauts, pr'amor qu'i a lo bòi energia que va préner ua auta part de le seuva. Lavetz ne sabem pas on vam tròp. Lo paisatge qu'a cambiat, Jean-Luc. Tu, qu'as aqueth sentit tanben, que i a avut, Oh, segurament, segurament, que ua rompadura, que, non? Que les Lanas qu'an coneishut un eveniment que rompeish dab lo passat. E donc, bon, l'aviéner, lo cau cercar, lo cau trobar, bon, tostemps cercar pistas, mès complicat. Justament, que'n vam parlar d'aviéner, mes adara que vam escotar ua artista de las Lanas, qu'ei ua hemna de ràdio, qu'ei ua cantaira, ua contaira, e adara que la vam escotar, que va parlar de las seuvas, qu'avem lo plaser de recéber sus D'ÒC Show Isabelle Loubère. Mercés. En trauersar nau lanas, en trauersar nau lanas, n'am pas trobat ni bròc ni bran, sonqu'un branon. Mon Diu, aqueras lanas tan longas son. Abans que Napoleon ne viene aquí dens las lanas per plantar los pins, enfin, pas eth, los meitades. I avè sonque una lana pro rona, misteriosa, dab honts miraculosas, e qu'i avè causas estranhas que se passavan sus aquera lana. E i avè tanben un tipe, lo Félix Arnaudin, qu'èra triste pr'amor ne volèva pas que lo paisatge se cambie, e qu'anè d'ostau en ostau per anar cercar la paraula, per anar recoltar los contes, las istòrias, las cantas, los provèrbis, e qu'a pres fotografias. E donc, que ve vau vos contar un petit istòria d'aqueth temps davant lo pinhadar, lo temps deus aulhèrs sus las chancas. D'autes còps, sus le lan de Cornalís, qu'entenem tostemps un hasan cantar. Un còp, qu'èran tres aulhèrs au pè d'ua bòrda, qu'entenoren lo hasan cantar, e l'un d'aquiths aulhèrs que vinot blasit, blasit, blanc com calhada. Adishatz, amic, ce hitz, lo hasan roge que m'apèra, e que se n'anot de cap on lo hasan l'aperèva. Que voló un o dus còps arrevirar de cap aus qu'avè quitat, mès qu'aurén dit qu'aquò qu'èra lo possessiu coma son desagrat. Un còp mei lunh que s'arrevirè, e los autes que viren qu'a la plaça deus uelhs, qu'avè com dus flamas de candelas rojas com lo huec. E chic a chic, ai, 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 ah, lo viren se n'anar e s'achicolhar sus la lana, e lo cantic deu hasan que se perdot com un escargalh d'arríder a mesura davant eth. E atau qu'èra la lana, prohona, misteriosa. E vos disi cric-crac, adara lo conte es acabat e jo que me'n torni, bon, tà començar normaument. Mercés plan, la poesia deu petit pòble de las Lanas, Isabelle Loubère. Isabelle, ça-vietz damb nosautis que vas discutar, que vas escambiar damb nosautis sus l'avénguer, qu'avem parlat de causas tristas e dolorosas, adara que vam parlar totun de l'avénguer deu país, de causas positivas, que seré plan. Qu'arcuelhem, adishatz, que va, en forma? Bon. Pierre, que't vam balhar la paraula. Si, entà parlar de l'avénguer deu país. Si, non, pòs pas parlar d'avénguer. Donc, qu'ei plan. Super. Merci, Pierre. Philippe, que vas parlar drin de l'avénguer d'aqueste país, d'aqueras lanas. Coma et senteishes tu l'avénguer d'aqueste país? E los bòis, après 2025, qu'i aurà bòi, mès dinc a 2025, sèi pas coma trobar bòi, va caler anar cuélher bòi mei lunh. Après, qu'ei un paradòxe, aquò. Qu'ei un paradòxe. E qu'i a dus còps de mens de bòis, adara. Après dus tempèstas, qu'ei lo resultat. Après, le cèu que transforma, qui balha be gòlf, balha be... Que'n vam parlar après. Balha be ferme photovoltaïque. Vam sajar de'n har ua a Carcarès, pr'amor n'am pas mès sòs dens les comunes, e urosament qu'i a solucions atau. Isabelle, tu qu'ès estacada a Sabre, a Manciet, las lanas de Manciet qu'existen enqüèra? Que l'encontras enqüèra? Ò, pensi, i a enqüèra petits camins on las hemnas pòden anar per plorar un chic, pr'amor sovent las hemnas de Manciet que se'n van, per díder la pena, per díder la jòia, per díder los secrets, que se'n van sus los camins de las lanas. Jo que me brembi, aprèp la tempèsta, que soi vienuda de Bordèu per véder los mons amics de las lanas, e qu'èra un paisatge de desolacion, e qu'èra un chic lo paisatge deu Félix Arnaudin, lo paisatge d'abans, e qu'am tornat trobar aqueth paisatge, qu'èm au mitan de dus paisatges, lo de Félix Arnaudin e lo qu'es estat creat per Napoleon III. Pensi que la lana de Manciet es totjamei aquí, pr'amor las gents son totjamei los medishs. Donc, bon. Donc tot aquò qu'a un avénguer. Ò, ò, espèri, non? Que seré plan. Que vivi a Sabre, espèri qu'i a un avénguer per jo tanben, eh? Que'm viri de cap a Jean-Luc. Bon, que't coneishem, qu'ès lo, sai pas, poderem díder lo mèste de la mèrca de vestits Adishatz. Oui, que son, qu'ètz dus, bon, ben, que prengui lo, que prengui lo. Ah, ò, e cau pas desbrombar l'aute, que va i auer pelejas, senon. Tu, au nivèu economic, com e veies tu l'avénguer de las lanas? Qu'ès plan plaçat entà parlar d'aquò. Pr'amor, tanben qu'as viscut deguens un aute país occitan, de qui ei la Vath d'Aran, gascon, e gascon tanben, cau pas desbrembar tanpòc, vam pas auer amics, senon. Quin espiar e pòrtas tu sus aquera, sus l'avénguer de l'economia de las lanas? Justament, donc, dilhèu, despuish aquesta tempèsta qu'èm entrat dens un periòde de mutacion, abans la crisi vertadèra qu'avem coneishut au nivèu sociau, que coneishem ara, e economic, plan segur. Donc, bon, que coneishem tot aquerò, e jo pensi que, prumèr, un parçan, un país, se deu definir per çò qu'ei, per çò qu'a enveja d'estar, de har, e quins son los mejans, las ressorsas, e com las utilizar. Uei lo dia que parlam hòrt de democracia participativa, collaborativa, tot lo monde que pòt díser quauquarren. E justament, aquò que pòt entrar deguens un projècte ligat, per exemple, au torisme, qu'ei quauquarren que's pòt hèr, pr'amor la realitat de las lanas, qu'ei lo torisme tanben. Exactament, donc, que parlavas abans d'un territòri gascon plan coneishut que dens los Pirenèus que se ditz la Vath d'Aran, per aver coneishut plan aqueste territòri, justament, se son pensat, qué vam har dab lo nòste territòri? Petit, ua vath pirenenca, qué vam har? Qu'avem ua bèrassa montanha, qu'avem nhèu tot l'iuèrn, plan orientada de cara nòrd, entà arcuélher es bons plumatges de nhèu, qu'avem ua fauna tanben bèra, qu'avem ors, qu'avem quantitat de causas. Donc, a partir d'aquò, que van definir ua estrategia. Donc, se podem comparar aqueste territòri dab lo nòste aciu de las Lanas, nosati tanben avem la lana, avem las plajas granas, la mei grana d'Euròpa, qu'avem lo pinhadar totun lo mei important d'Euròpa. Donc, son causas a préner en compte. Ua reaccion per rapòrt ad aquera question de l'estrategia de cap au torisme? Pr'amor que i a mantuns camins a prénguer. Que surtot sus le còst. Après, a l'interior, que carré que vienossi dinc a nosatis, quoi. E ben, òme, que parlam adara de projèctes de handadas artificiaus e tot aquerò, donc n'ei pas sus la còsta, aquò. Qu'entra deguens, e que... Pròche, pròche de la còsta. 5 jorns de Marennes, qu'ei pròche. Oui, qu'ei pròche, vertat. Isabelle, lo tué sentit per rapòrt a l'economia, que m'interèssa lo tué avís sus l'economia deguens las Lanas. Oh, que soi un gran economista, jo. Sabi pas tròp. Mès justament, justament, qu'as un espiar diferent. Pensi qu'es mauaisit de trobar tribalh dens las Lanas, totun. Bon. A costat de mon ostau, i a l'ecomusèu de Marqués. L'ecomusèu de Marqués que hè víver monde deu país. Donc, e i a tanben, qu'èi entenut parlar, bon, d'una associacion qu'a enveja de tornar miar lo mestièr de gemaire, qu'es J'aime la forêt d'Aquitaine, li disi en francés pr'amor deu jòc de mots, eh. Donc, belèu, iniciativas atau serén plan vengudas per lo país, mès bon, ne soi pas un especialista, saps, eh. Mès qu'ei plan de quauque còp d'aver l'espiar de personas de qui son pas especialistas, justament. Philippe, après que tornam la paraula a Pierre. Mès de qui vòu tornar parlar? Dab l'EIM, qu'i a possibilitat dab le quimic de har causas. Qu'i a dus entrepresas granas a Aussèn e a Castèths DRT que hèn produchs de luxe. Qu'i a una Viena aquí, eh. Pierre, ua reaccion? Ben, que m'as demandat de parlar de la Viena, jo que vau parlar un chic deu passat. Pr'amor que i a 50 ans, en lo nòste parçan deu Marancin, la màger part de la populacion que vivèva de la seuva. Qu'i avè iemèrs, qu'i avè distilleries de ièm, qu'i avè a Soston, en la region, hòrt d'atelièrs de bossons e de lèuia, e qu'i avè donc tot aquò que hasè víver la populacion. I avè segaris, i avè tot aquò. Adara i a pas mès arròi. Donc, pensi que la seuva de las Lanas ne's va expleitar de com cau. Que i a experiéncias qui son hètas per un nomat Claude Courreau, qui demora en Gironda, o a Pòrges, que'm sembla, qu'assaja dempuish mei de 10 ans de har tornar víver la recòlta de la ièma, mès n'es pas hòrt ajudat. E portant qu'a trobat un nauèth sistèma entà tirar la ièma deu pin. E perqué n'es pas ajudat, perqué ne hèn pas arrei entà l'ajudar? Alors, justament, que torni a pausar la question, Pierre, quin avénguer veias entau tué país? Que m'interèssa, aquò. Jo ne vei pas un avenir hòrt ròse per l'economia deu país, a part lo torisme. Qu'ei lo solet camin, segon tu. E, ailàs. Mercés plan, que vam contunhar aquera emission en companhia d'un òmi de Soston, de qui s'apèra Didier Tousis, que lo vam escotar e après que vam contunhar aquera devisada. Mercés, Pierre. E voletz parlar deu país? Alavetz que't vau parlar de jo. Jo, lo país. Jo qui tremoli. Jo qui tringui de totas aqueras votz qui m'abitan. La votz d'Iveta, la votz d'André, votz de cara, votz de cabelh, votz nasucas, a jetar per dessús los barràs e cridar la ramperada de tota la holia deu monde esbarralhada a l'entorn deu larèr. Votz on apitar la vèsta e la sharpa los dessers de torrada, dab las tripas, las saucissas e lo jambon. Votz qui trinan atau com las lenhas de la cort de la bòrda, aus temps de las huelhas cadudas, aus temps deus vèrs de Lamartine, aus temps deus jorns clars de genèr. E lengas. Lenga de mistèri, lenga desconeishuda tàs aurelhas espantadas, tà't bohilhar lo hons de l'ama, tà't perlecar lo pèit dinc a la vergonha. La votz d'Iveta, la votz d'André, la votz hèita cada matin a la paret deu bestiar, lo crit de raliment de tot un monde, la vocalisa de l'estrem matin, la votz quilhada. Ò, jo, lo país. Comment je ferai pour survivre ? Comment je ferai pour leur survivre ? Jo qui marmoni, jo qui cultivi la confidéncia mentre que s'esganurravan a partatjar l'acte, a enradigar l'òmi dens l'armonia, tornar balhar lo gran, lo timbre, l'amplitud d'ua boca obèrta au hred e au vent, d'ua votz de luta, d'ua votz de combat, victoriosa de tots los reclams. La votz umana qui cobra la plana, qui adaiga lo son territòri deu son espés graishut e volotat e asserveish l'alentorn com ua bramada. E la rocalha, prauba, la rocalha. La ròca esbrigalhada, la grava qui capihona en tiurèra de la lenga ordinària, dab los sons tindalhs aguts de silèx sus hons de tremblament de tèrra e qui rotla tabar de trompeta peus eveniments de tot jorn. Tu m'as pris pour le soleil, alors que je suis la tempête. Tu m'as pris pour l'été, alors que je suis l'hiver. Je vis de l'hiver, je surgis de l'hiver, je résiste de l'hiver, je me sauve de l'hiver, je me reconstruis de la déferlante, de l'écume rouge de sable, je renais du bouillonnement, je respire de la crue, je me régénère de solitude et d'effondrement, de chaos et de ruissellement. Je jouis de ton absente. Tais-toi, terre-toi. Enferme-toi dans la laideur. Détruis, peins, singe, imite, accouche, crée le grotesque, la farce atroce, tant de mensonges, tant de laideur. Tu m'as pris pour le décor alors que je suis l'âme. Tu m'as pris pour le théâtre alors que je suis la vie. Tu m'as pris pour la structure alors que je suis le cœur. Et tu ne peux pas me compter, tu ne peux pas me dompter, tu ne peux rien bâtir que je ne supporte, tu ne peux rien construire que je ne renverse, tu ne peux rien arracher que je te donne. De quoi veux-tu te racheter ? Pourquoi veux-tu me racheter d'une auréole à Max Rouquette ou d'un hommage à Bernard Manciet ? De qui veux-tu me racheter ? Avec quoi ? Tu n'as rien, que n'ès arren, e vòs escapar? On vòs escapar? Non demoras pas dab lòc on uei. C'est moi qui te crée. C'est moi l'argile. Je suis toi. Et je te sauve tous les jours, toutes les nuits, tous les hivers, toutes les tempêtes, toutes les absences, tous les silences, toutes les pluies. Drin emocion, Didier Tousis, e ben, qu'i èm, qu'entram deguens, que m'hès plorar, Macanica. Qu'ès content, qu'ès fièr de tu, adiu, que va. Adiu. Bon, que soi en companhia de Thierry Cahuzac, adiu, que va, que pòdes prénguer lo micro. Bon, qu'avetz comprés lo sistèmi, que podetz hèr virar lo micro. Que vam parlar de subjèctes drin polemics e çò qu'i a de plan, que vam parlar dab monde deu país, de tots aquestes subjèctes, que voi parlar deus projèctes de desvolopament economic. Donc, los mès coneguts, qu'ei lo projècte de handada deu costat de Sent Jors e lo projècte de gòlf deu costat de Tòssa. Jo, tot simplament, Thierry, que't vau demandar çò que'n pensas de tot aquerò. Soi anat a una amassada organizada per associacions d'usatgèrs, associacions ciutadanas a Bocau Vielh. Vau díser quauques mots de l'andada artificiau, que èi entenut surfaires qu'èran presents, de la federacion, surfaires amators. Çò qu'èi retenut d'aqueste devís es que aquesta andada artificiau pòt estar interessanta peus debutants, bon, mès qu'es una andadòta, bon, com los petits banhs peus dròlles per apréner a nadar. Per contra, d'autres disèvan qu'èra completament pèc d'aver una andada artificiau, pr'amor que i a la Mar Grana a costat e los surfaires qu'an dejà experiéncia, que cèrcan andadas, gran andadas. Mès jo, i a quauquarren de qui comprengui pas, que soi un tipe de la montanha, n'auem pas, per exemple, apitat ua montanha a Tarba o a Mauborguet. Donc, non, mès qu'ei ua question tota bèstia d'un tipe de Bigòrra. Pr'amor qu'avètz un sègle de retard, vosauts. Quin interès de hèr aquò? Didier, pren-te la paraula aquí dessús. Quin interès entà tu? Donc, purmèr, que m'auré agradat de díser purmèr sonque un mot sus la tempèsta. Qu'as carta blanca. Qu'espèri que la tempèsta, qu'at crei que çò qui vau sauvar lo monde. Qu'at espèri. Qu'espèri que la tempèsta qu'ei çò qui va sauvar lo monde de la pretencion. Qu'èi escrivut jo dens un tèxte: non hèi pas de tu un ausèth, de cantar dus o tres mes er an. Per jo, lo país landés, bon, solide que l'estiu i a quauques jorns de sorelh, mès lo país landés n'es pas lo país de la calor, ni lo país de sorelh. Lo país landés qu'es lo país de la ploja, qu'es lo país de l'aiga, qu'es lo país deu silenci, qu'es lo país deu mistèri, qu'es lo país deu secret, qu'es lo país de la melancolia e qu'es lo país de l'umilitat. Que n'i a qui vòlen sus nòste país, qui pensen har de las Lanas la navèra Califòrnia d'Euròpa. E justament, que'n penses tu? Aquò ne serà pas jamei, eh? Mès perqué? Perqué dides aquò? Lhèu qu'ei l'avenguer deu país de hèr un gòlf a Tòs e, que't demandi. Tres, bon. Que demandi, que't pausi la question. L'aviéner deu país, que pausas la question entà saber a quauque monde ací çò que serà l'aviéner deu país. Çò que pensi jo que l'aviéner deu país, que serà lo dialògue, la discussion. L'aviéner deu país, que cau que sii la veritable dialògue democratic. E pro moment n'es pas çò qui's passa aquí. N'es pas çò qui's passa a noste. Mès que't pausi... Mès tà trobar ua solucion, que cau començar de'n parlar. Mès justament que i a amassadas publicas, que'm hèi drin l'avocat deu diable, pr'amor que coneishi... Ah, comença pas, lo diable n'a pas besonh d'avocat, eh? Comença pas dab aquò, que t'ai prometut de pas m'emmaliciar. Lo diable qu'ei bigordan. Non, non, que'm hèi drin l'avocat deu diable. I a avut amassadas publicas per rapòrt ad aquestes projèctes. Que voi saber quin se passa, justament, aqueras amassadas. Qu'i ètz anat, Thierry, qu'i ei anat? Çò qui se passa, que la democracia, pro moment, que l'an de cuu en haut. Les amassadas publicas, vedes, sap quin es qui a organizat las amassadas publicas? Que son los ciutadans, que son lo collectiu Notos, dont soi lo pòrtaparòla jo, que son, e dab las associacions, las associacions environamentaus, que son nosautes qui an organizat las amassadas e qui an convidat lo monde, qui an convidat lo monde deus elejuts, lo monde qui son los representants deus ciutadans, los representants de la populacion, que'us an convidat a parlar. Pr'amor, dinc adara, la sola causa qui n'ei pas possible d'enténer, que sonque de la comunicacion. Que i a un tipe, dab dus o tres, qui an decidit quauquarren per las Lanas, e lo monde qu'at espian com pècs. Mès... Justament, Didier, qu'èm anat la setmana passada a l'encontre deu maire de Tòssa, sénher Laueda, de qui nos a balhat lo sué avís per rapòrt ad aqueste projècte de gòlf deguens la sua comuna, e que lo voi mercejar pr'amor aqueth òme qu'a avut lo merita e qu'a avut çò qui calèva entà nos respóner deguens ua lenga gascona luenhèca, mès n'a pas baishat lo braç e que nos a responut en gascon e que cau marcar aqueth esfòrç. Un gòlf qu'es environamentau. N'as pas sonque a anar a Sinhòssa, a Moliets, e se pues promenar, es bèth, es bèth. Ai pas partes que son naturales, que van damorar naturales. Uei, aqueth projècte que va crear 250 emplecs. Es la causa essenciala, lo trabalh per los joens. Jo qu'èi 65 ans, n'es pas per har gòlf, jo, qu'es per los joens. E pendent la construccion de totes les abitacions, l'otèl, va i aver tanben un emplecs, 600 emplecs pendent 10 ans. Pendent 10 ans. E oui, que aqueth projècte ne va pas se construire en 8 jorns, non, qu'es 10 ans. Uei, arrei n'as decidat. Tota l'annada 2015 que va estar per discutar. Que tota la populacion se pòt Cau depausar un avís a un site internet e a la fin de l'annada, a la fin de l'annada, los elus locaus van decidar. Que contunham aqueth escambi en companhia de Jean-Luc Lagrava. Donc, as entenut que i a 250 emplecs de previst. Qu'ei çò qui t'inspira, aquò? Prumèrament, bon, de díser atau chifras, 250 emplecs, e tostemps plan. Mès subretot que volerí díser ua causa. Dab 100 milions d'investissement du contribuable, que cau, non, mès qu'ac cau díser a un moment dat. Tà plan aver ua vista vertadèra de la causa. D'acòrd. Prumèrament, qu'ei un dossièr que coneishi de luenh. Lo gòlf, com totun, com tots aciu, sap çò qu'ei. E çò que volerí díser que entà un territòri, com entà ua entrepresa, projèctes que ne'n cau. Projèctes que ne'n cau, pr'amor que auer projèctes qu'ei ja ua forma d'espèr dens l'aviéner. Si n'auem pas projèctes dens las causas que volem har, las cantas, jogar au rugbi, qué que sigue, tostemps ei complicat de se projectar dens 5 ans, 10 ans o mei. Lo gòlf, l'èrsa artificiau, açò son causas plan segur de discutir, de debatir amassa dab lo sens de voler collaborar e d'explicar justament las causas com son. Après, jo que crei que, coma t'è dit abans, çò qu'ei lo nòstre territòri, çò qu'ei. Quins son las populacions que i a dessús? Pr'amor que, uei lo dia, qu'ac sabem, qu'i a hòrt de populacions que son, com se ditz en francés, exogènes, hòrt bandida. Donc, las cau integrar, donc i a tot un mesclanh de causas nauas, donc i a ua vertadèra mutacion d'aquest territòri. E justament, qu'ei pr'amor d'aquò que i a tensions divèrsas, pr'amor que quauques uns que votarèi en favor, quauques uns contra, donc ei complicat. Tu, Jean-Luc, que pensas que projèctes ataus que pòden valorizar las Lanas, tot simplament? O n'ei pas, au contrari, lo risque de copar, que parlàvam totara de las Lanas de Manciet o d'Arnaudin, que n'èm pas en trin de prénguer un contrapè per rapòrt a tot aquò? Ja la mutacion de l'istòria de l'òmi, au men sens, qu'ei tostemps ua causa que cambia. Que cambia, non se pòt estancar, non se pòt arrestar. Donc, las causas de uei non son las causas de doman. Donc, non cau voler que las causas que estiguin tostemps las medishas. Donc, cau ensajar de crear causas per pensar l'aviéner, mès tanpòc non cau pas díser que çò que coneishem aué o çò qu'avem conegut 50 ans passats que va damorar. Pr'amor que non i a arren que damòre ena vita. Ua reaccion de Thierry Cahuzac. Coma ciutadan, es normal que los elegits se preocupen de l'avenidor d'un territòri e deus emplecs. Aquò, i a pas cap de problèma e soi d'acòrd. Per contra, tostemps a l'amassada associativa organizada per las associacions, n'ai pas avut pro d'informacion sus de projeccions financièras e economicas sus l'equilibre d'aquestes projèctes. E donc, s'i a un investiment public, i aurà un, enfin, dens lo projècte, i a un investiment public, una participacion financièra, donc, deus impòsts deus landés, que cau aver quauques asseguranças sus l'equilibre deu projècte. Pr'amor avèm experiéncia en França de parcs d'attraccions, que n'i a que marchan plan, d'autres que son catastrofics, mès son investiments privats. Donc, i a un risc pres per un privat. Ací seré un risc public. E ben, completament. Que voi auer ua reaccion de Didier. Ua reaccion. Oui, duas mème, se vòs. Çò qui m'agradaré de díser, prumèr, çò qui hè lo torisme de las Lanas, e çò que tot lo monde venen, los toristas, los surfaires, los golfaires, qu'es la natura de las Lanas, qu'es las plajas landesas, qu'es la seuva de las Lanas, qu'es la libertat, qu'es l'espaci, qu'es l'environament naturau. Çò que cau saber, la preservacion d'aqueth environament que la deuen a un tipe, un sol, qui s'apèra, sabetz com? Que s'apèra Jean-Pierre Dufau. Mès n'es pas lo deputat de Cabreton. Explica au monde de qui espian l'emission qui ei aqueth òme. Que vau explicar qui es lo Jean-Pierre Dufau. Jean-Pierre Dufau, qu'es lo jurista de la Sepanso, qu'es lo jurista deus Amics de la Tèrra. E dempuish 30 annadas, aqueth tipe que s'i hè tot sol, com un pèc, adara qu'es vielh, malaut, a meitat pèc. Dempuish 30 annadas, qu'a hargat dossièr, qu'a hargat procès au tribunal administratiu contra los projèctes, contra lo projècte deus eleguts, contra los projèctes de tots los hartanèrs qui veden de las Lanas un país d'investissament tà har moneda. Mès Didier, ne pòdes pas, que l'aspècte, que sabi que ne te hè pas plaser de parlar d'economia, n'ès pas un economista, mès que, se vòs, que i a, a un moment dat, lo monde dau país qu'an a tribalhar au país. Qu'es d'economia que parli. Qu'es d'economia que parli. Que sabi. La màger part de l'economia landesa, adara, de l'economia landesa deu torisme, qu'es pausada sus le vista e sus la comunicacion a l'entorn de la riquesa deu país, a l'entorn de la natura. Que soi pas jo, que son la comunautat de las comunas, que son lo Conselh Generau, qui prenen vidèos e qui parlan de tot aquò. Mès qué i auré a hèr, justament, segon tu? De qué? Ben, au lòc de hèr un gòlf a Tòssa o de hèr ua andada, tu qu'ès president de la Republica de las Lanas, qué hès? Qu'as parlat abans de democracia participativa, se'm sembla. Qu'am l'andada artificiau e lo gòlf que hèn 100 milions d'èuros d'investissement public. E penses pas, tu, que lo Jean-Luc, d'autes investissors, d'autes creators landés, du monde qui son ici, qu'an quauques idèias de mei a trobar e tà crear de l'emplec, de crear dilhèu 250 emplecs qui son ligats a l'avenir de quauques golfaires miliardaires qui van viéner de sèi pas on. Qu'es çò qui cau díser, parce que los golfaires son pas aquí, eh? Lo gòlf de Senhòssa, que per du monde, l'otèl resort du gòlf de Senhòssa qu'a estat barrat l'an passat, qu'ac cau saber. Jean-Luc, ua petita reaccion? Aquò qu'es la vertat, aquò que son hèits. Non, mès que't va caler anar preparar entà tornar a cantar. Ouais, non, non, Miquèu Polac, te'n vas pas. Que voi ua petita reaccion de Jean-Luc aquiu sus çò qu'a dit Didier, aquiu. Jo que crei que, donc, vau tornar préner l'exemple d'aqueste tròç deus Pirenèus, eh? Que t'agradarà a tu, Bigordan. Donc, bon, la Vath d'Aran, que sabem qu'an ua estacion hòrt economicament, donc, que pòt atirar esquiaires de pertot arreu, donc, qu'i a anglesi, qu'i a russes tanben, qu'i a monde de pertot en França, de Tolosa, de Montpelhièr, que van esquiar. E per contra, qu'an començat a desvolopar un aute projècte d'estacion, mei ecologic, mei virat de cap a la natura, shens utilizar justament las remontadas que permeten d'anar pujar tà naut e baishar, e quauquarren que sigui mès virat de cap a un environament mès respectuós. Donc, cau profitar, nosati tanben aciu, de har la medisha causa, segurament. Thierry, un torisme ecologic deguens las Lanas, segon tu, ciutadan, qu'ei possible? Qu'ei quauquarren de possible? Oh, pensi qu'es possible e que i a experiéncia dens d'autres partidas de França o deu monde, en Bretanha, en País Basco, e Avalorar la cultura gascona, per exemple, es una causa que va poder muishar una identitat hòrta de nòste país. Donc, ua Gasconha, enfin, dab totas las riquesas, las costumas, per exemple, la corsa landesa, las chancas, i a avut aqueste estiu una manifestacion de joens chancaires qu'an hèit la traucada, enfin, la traversada de la Gasconha deu sud au nòrd, e a cada estanc que avem monde elegits, e qu'èra ua vertadèra hèsta. Donc, i a hòrt de causas a har, a mon avís. Tiò, e ben, mercí plan d'aver participat ad aqueste desbat, tà un aute còp, e que vam arretrobar Didier Tousis, mes qu'ei pertot, que canta, que parla, que nos balha la vaishèra en sortir, que t'escotam, qu'ès acompanhat de Max, que t'escotam, brave monde. Non, non, me cau pas sonque escotar, que va caler cantar. Un micro, dejà. Ah ouais, que n'as un? Ah, que n'as un micro. Ouais. Dab un micro, ouais. Dab lo hiu e tot. Oui, non, Didier Tousis. Non, mais attends, espèra aquí. Donc, que va caler cantar dab jo. Bon, l'istòria d'aquera canta, qu'es ua istòria qui parla d'annada, e qui parla d'annada, donc, artificiau. Çò qui cau saber, c'est que dans tots los país deu monde, e que i a dejà annadas artificiaus qui son creadas, e dans lo país anglofòne, qu'apèran aquò los Cook Garden. Sabetz çò que vòu díser, Cook Garden? Ça veut dire le jardin des plocs. Donc, èi tradusit jo aquò en gascon com l'annada peus colhons. Voilà. Donc, l'arrepic de la cançon, çò que cau saber tanben, qu'es que l'annada, com qu'ei prevista adara a Sent Jorn de Marena, purmèr qu'èra prevista a Soston, sus un territòri preservat per la lei litorala. E qu'es lo noste, qui, lo noste Jean-Pierre Dufau, lo jurista deus Amics de la Tèrra, qui a hargat un dossièr e qui a ganhat au tribunau administratiu tà har fóter tot aqueth monde dehòra, pr'amor que la lei litorala, qu'es la lei francesa, la lei republicaine, e que la cau un chic enténer. Donc, alors, donc, que conti l'arrepic de la cançon, que hèi atau. Voilà. Aquí vam. E benlèu l'annada peus colhons, e benlèu, benlèu a Soston. Benlèu l'annada peus colhons. A jo que canti, e benlèu, e benlèu a Soston, e vosautes que cau repetar, benlèu la, non, jo que canti, e benlèu, e vosautes, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons, e benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons, e enqüèra un còp, e benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons, e benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. Que cau destrusir lo país, que van s'i tornar. Que cau destrusir lo país tà sostiéner l'economia e apasar las ambicions d'ua poignée de vielhs colhons. Que hè pujar l'immobilièr e tira lo pachís lo pelièr e que damoran entre amics per se partatjar lo país. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. Contra Pineau, Bouygues e Vinci, qu'an hami de tot betonar, le brolha de monde d'ací qu'an le natura a sauvar. Perqué pas un aeropòrt, lo nom que l'an dejà trobat, un còp que tot e sia mòrt, n'i aurà pas besonh de plorar. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons, e benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. Des LGV, du gaz de schiste, des golfets, des parcs à touristes, des centres commerciaux à foison, tà engreishar los grands patrons. Ils nous ont pris pour des brebis, des ploquets, des béni-oui-oui. Ils nous ont traités de NIMBY, mais les Landais ont réagi. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. E benlèu, benlèu a Soston, benlèu l'annada peus colhons. E benlèu, benlèu a Soston, de pros-colhons. Pour remplacer leurs chaperons, ils ont préféré des pollets, n'èm pas mei cons que los bretons, que se'n van hicar lo berret. Qu'apèri a l'insurreccion, per los qui d'amor un còp, mès lo piet de militants, de gauche, de dreta e deu mitan! E benlèu, benlèu a Soston! Benlèu l'andà de pros-colhons! E benlèu, benlèu a Soston! Benlèu l'andà de pros-colhons! Sai pishar, pishar a Soston! Contra l'andà de pros-colhons! Sai pishar, pishar a Soston! Contra l'andà de pros-colhons! Guy Touzis! Oh! Didier Touzis, lo tipe de qui te hè plorar e de qui te hè arríder en un quart d'òra. Non, mès qu'ei vertat. Bon, que vam cambiar de registris dab hemnas, que va èster mès tranquille. Qu'èm en companhia de Marie-Jo e de Fanny. Adishatz, quin va, Marie-Jo? Adishatz, que va plan, las hemnas n'an pas parlat d'economia, pr'amor n'ei pas lo son main. Oh, e perqué pas? Qu'ei tròp seriós, em pensi. Que's passè atau, que podetz díser un mot aquiu dessús. La democracia, adara. Que'n pensatz, vos, justament, Marie-Jo, d'economia? Que n'èi entenut, que va, mès que jo qu'èi espèr que las causas es van debanar plan, lo gòlf, ne sèi pas, mès l'economia que va contunhar e tot que va anar, que las Lanas que seràn un paradís d'arrecuelh deus toristas e n'i aurà pas forçadament un gòlf. Ah, ben, que va èster un paradís. Aquò qu'ei ua bona navèra. Marie-Jo, qu'èm en companhia de Fanny Lartigot, jornalista a La Setmana. Adishatz, Fanny. Adishatz a tots. Qu'ès ua ciutadana de las Lanas, tanben. Oh, bon, que vieni de Tarnòs, au ras de Baiona, donc, qu'ei a la termièra, oui, que son las Lanas, mès qu'ei a la termièra deu Bascoat. Bref. Que vam parlar totara dera navèra version deu jornau La Setmana, mès en aténer que'm viri drin de cap a Marie-Jo, tà nos parlar deu cafè gascon e explicar çò qu'ei, en quauques mots, lo cafè gascon. Oh, lo Cafè Gascon qu'ei ua associacion, qu'ei ua associacion e que n'ei pas un lòc, n'ei pas briga un lòc, qu'ei ua associacion apitada en 2005, qu'am començat a s'amassar en 2005 e que s'arrecuelhen atau, coma ací, au ser, entà parlar gascon sus un tèma, lo tèma de la tempèsta, de la ventòrla que hasom en genèr de 2009. Quantes de personas e son au Cafè Gascon? Qu'i a un seissantenat d'associats, mès lo monde que pòden viéner sens estar associats, que pòden passar atau, escotar, sortir, qu'ei un tic lo sistèma deu cafè filó, se vòs. Se vòletz. E, mès bon, que s'arrecuelhem tots, que s'amassam tot mes desempuish, donc, 10 ans adara. Qu'ei important entau monde de s'arretrobar justament dab un vector comun de qui ei la lenga. Qu'ei çò qu'ei lo monde de qui arriban entau Cafè Gascon? Que i a joens, que i a vielhs, monde de la vila, de la campanha? Non, qu'i a monde d'un tic pertot, que n'i a un tic de Dacs e deus vilatges a l'entorn de Dacs, mès que n'i a tanben de la còsta, qu'ei atau qu'am coneishut Pèire e Didier e tots los de la còsta, de Capberton, donc de Soston, de Capberton, d'Ondres, que n'i a d'un tic pertot. Que vos amassatz, en fin de... Que n'i a que vienen deu nòrd, de Pissòs, que vienen de pertot entà parlar gascon. Deu nòrd de las Lanas. De las Lanas. Bon. Non, non, pas lo ch'ti, non. Que vos amassatz quand lo còp que ven? Lhèu que monde qui espian l'emission que seràn interessats. Que s'amassam aquí dissabte, que vam au Cercle deus Trabalhadors de Lesgòu, que s'apèra lo Carriu, e que vam parlar de l'istòria e de la vita deus cercles de Gasconha, aqueths cafès associatius on parlèvan gascon d'auts còps, e aquí que vam anar hicar un tic de gascon, pr'amor adara ne parlam pas tròp gascon a Les Gòrjas, e que crei qu'èm au mens 80 a viéner aquí a s'amassar dissabte. Fanny, tu que coneishèvas l'existéncia deu Cafè Gascon? Ò, l'existéncia, mès, ben, n'i soi pas jamei anada a Dacs, mès bon. E voilà, n'ei pas arren. E justament, Marie-Jo qu'a hèit la cubèrta de La Setmana. E non, lo pertrèit, d'ara enlà, a la fin, a la darrèra pagina de cada numèro, que hèm un pertrèit d'ua personalitat occitana, e voilà, lo numèro 1000 qu'ei Dauna. Qu'a chança. Eh oui. Mercés a La Setmana. Intervistada per lo grand Clamenç Pech. Atencion. Ah ben, ò. Eh ben. Lo noste. Eh oui. Que vam tornar parlar de La Setmana d'ací un petit moment, mès adara que vam arretrobar Òr Seguier dab lo sué còp d'uelh, que vam arríser e que balha lo sué avís sus las catastròfas naturaus. Compreni pas. Dempuèi lo rescalfament climatic, ai pas jamai agut tan freg. Ieu m'imaginavi 25 grases en ivèrn, los coctèls glaçats per Nadal, causas atal. E en plaça, avèm los aigats, las tempèstas, la nèu al mes de mai. Es un pauc l'arnaca, ieu tròbi. O alara, es una question de calor umana. Perque las catastròfas naturalas son totjorn de moments fòrça convivials. Ba sabi, visquèri dins un vilatge que preniá l'aiga quasi cada an. Anam netejar en cò de Mauriceta. Quand tot es net, nos ofrís l'aperitiu. Puèi nos ocupam de l'ostal de Joan. Per nos mercejar, nos paga l'aperitiu. Anam véser se los Garcia an besonh d'ajuda. Ah, non, venon d'acabar. Ne son a l'aperitiu. Ai pas jamai vist tant de vin coma quand i aviá d'aiga. Es quicòm qu'ai perdut en cambiant de region. Ò, perque ara demòri dins un parçan ont la quantitat de pluèja que tomba en 2 meses tomba en 2 meses. Ridicul. Es una autra cultura. Aquí, lo mond coneisson pas Vigicru, sabon pas a de qué servís una rascleta. Lo cauet i es considerat coma un vestit a la mòda. I a de pelenas dins totes los jardins coma se i aviá pas que d'ostals de rics. Amai, an de danças que se fan sens las mans per poder téner lo parapluèja. Vos disi pas lo cambiament climatic per ieu quand arribèri. Mas bon, sembla qu'aquelas diferéncias sián a desaparéisser. Lo rescalfament es mai uniformizator qu'un govèrn jacobin. Ara, nèbia tres còps l'an en riba de Mediterranèa, i a d'aigats e de secaresas en Bearn. La question que me pausi ieu es perqué? Ò, sabi plan, l'efièch de sèrra, las autòs, las vacas que petan, etcetèra. N'i a qu'acusan los lobbies financièrs. Mas ieu tròbi qu'es un pauc tròp aisit. Decidiguèri d'enquestar a ma faiçon. E comprenguèri tre que vegèri la mapa de la montada dels oceans. Es un còp dels tolosans. Sabèm plan qu'aquel monde son prèstes a tot per arribar mai d'ora a la platja. Ròtlan a 150 sus l'autopista, te doblan sus la linha blanca. E ben, se los oceans montavan d'un cinquantenat de mètres, lor fariá ganhar 50 quilomètres per anar tant a la mar nòstra coma a la mar grana. E a aqueles, economizar mièja ora a l'anar, 2 oras al tornar per s'anar trempar lo cul, lor es una rason sufisenta per modificar l'ecologia d'una planeta. I a pas besonh de cercar mai, eh? Lo rescalfament climatic es un complòt mondin. Es aquò la vertadièra explicacion. Mas bon, pas degun me vòl créser. E qué pòdi far ieu, sola contra totes? La nosta Òr Seguier dab lo sué espiar sus las catastròfas naturaus, que senteish drin solet dab lo sué avís. Que's pòt comprénguer quauque còp, mès bon. E que torni aquiu dab Fanny de La Setmana, que'm vas presentar, que vas presentar au monde de qui ei en trin d'espiar ÒCtele, La Setmana, navèra version. Donc, perqué auetz cambiat de navèra version? E ben, qu'avèvam enveja de har ua navèra mesa en pagina, d'anar cap a un format mei magazina. Donc, qu'as l'anciana version aquiu. Aquò qu'ei l'anciana version. L'anciana. Abans, abans. Abans, abans, e qu'ei sonque duas mans, donc pòdi pas, òp. E aquiu, la navèra version. Après. La ua, donc. Donc, l'idèa de balhar un cèrt còp de joen, entre virguetas, qu'arromiga dens lo noste cap despuish quauques temps dejà. Donc, avèm decidit pro lèu de la mesa en pagina de La Setmana, donc en equipa e mei que mei mercés a l'ajuda de las preciosas de Lauriane Tresserre de la FIMÒC, aquí. Donc, çò qui a cambiat, ben, com at podètz véder, l'aspècte, la mesa en pagina, las polícias, que los articles que son mei airejats, que i a d'autes colors tanben, qu'i a un eròi adara, oui. I a mei de fòtos, donc sabem qu'ua fòto e pòt amuishar, que e pòt resumir l'esperit d'un article, donc mei de fòtos. Donc, au nivèu deu contiengut, que's vam d'ara enlà concentrar sus Occitània, mei sus locau, tà anar cap au globau, au generau, uau, qu'amuisha plan, eh? Atencion! Voilà. E donc, vaquí. E tot cai tanben. Oui. Donc, que's vam servir d'ua actualitat qui's debana dens l'Exagòn tà analisar l'impacte qu'averà sus Occitània, per exemple, sus un subjècte com la santat, que partiram sus la situacion, per exemple, deus mètges dens las Lanas, e donc, aquiu puish alarguir cap au globau, per exemple, pertocant la lei sus la santat discutida au Senat. Après, mei leugèr, la pagina dus. Alors, sèi pas se l'as hicada. Oh là là. Ah ouais. Là, i a... Qu'ei tot hicat a tot pip-pap, evidentament. Voilà, qu'ei aquiu. Donc, aquesta pagina dus, que'vs la balham, que'vs la auhereishem, que'ns podètz enviar fòtos qu'avètz presas, vos, lectors, voilà, de La Setmana, pendent la dimenjada, o, voilà, ua fòto deu paisatge, ua fòto de l'animator deu D'ÒC Show, deu beròi animator deu D'ÒC Show. Ah ouais, qu'auetz encara Gaspiac. Tà l'edicion, eh? Non, qu'auetz encara Gaspiac, que ditz, tà'm hicar en fòto, non, qu'ei entà arríder. Oui. Ah bon, d'acòrd, n'ei pas... E donc, ua fòto dab ua legenda o quitament ua reaccion au numèro de la setmana passat, com ça. Justament, que vei que i a evolucions deguens La Setmana, lo prètz que va pujar o pas? Non, que demora lo medish. Tanben qu'avem donc lo site internet lasetmana.fr que va cambiar tanben, tà estar en adequacion totun dab la navèra version. Après, donc, la politica de La Setmana qu'ei e que demora la diversificacion. Donc, qu'avem mei de collaborators, de cronicaires, vaquí, qui parlan, qu'avem... Pr'amor que cau precisar que La Setmana qu'ei un jornau occitan, n'ei pas sonque un jornau gascon, qu'auetz correspondents en cada endret d'Occitània, que. Oui, ò. Plan segur. E donc, ouais, ouais, ben, justament, la diversificacion de la lenga nosta, alavetz qu'ei un subjècte deus sensibles, ne podem pas har un numèro de La Setmana tot en lengadocian, tot en que cau esparricar, que. Voilà, donc, qu'entenem las vòstas demandas, mès bon, voilà, si podèvam har un article dens cada varianta, que serem 120 a la redaccion, e voilà, n'ei pas lo cas, donc, qu'ensajam de har drin de tot e de cambiar, voilà. Ua faiçon mès pragmatica, Fanny, quin cau hèr entà s'abonar a La Setmana? Ah, que cau anar suu site, e pòdes tornar balhar lo nom deu site? Ah, lasetmana.fr. E qu'ei tanben, ben, si volètz abonà'vs, oui, ò, ben, vienetz çai véder e a la fin de l'emission, e voilà, qu'enregistrarèi lo vòste nom tà un abonament. E ben, dab gran plaser, e que soetam longa vita a La Setmana, sustot. Ben, mercés. Merci, Fanny. Mercés a tu. Merci, Marie-Jo. entà tot, entau tué còp de man, tà preparar aquera emission tanben. Mercés, mercés, lo Cafè Gascon, au nom deu Cafè Gascon que vos remercie. Bon, mercés plan. E adara que vam arcuélher deguens lo D'ÒC Show un personatge de las Lanas, hèra coneguts de tots, que va contar, adara que va caler escotar lo noste Miquèu Baris. Podètz anar. Un còp èra, un còp èra, au pè de la montanha, i auè un arrat. Un arrat, o pas un arrat de bòrda, engreishat dab la soritz deu solèr. Non, non, mès qu'èra un arrat bohon. Un arrat bohon que s'amassava grans de civadon e de guiraga entà hicar dens la sua cana, dens lo son trauc, tà passar l'ivèrn. Ò, qu'èra content de sa vita d'arrat, dinc au moment on s'è trobat nas e nas dab un gat, un gatàs, sabetz? E, alavetz, l'arrat qu'a hèit ua causa qu'èra pas jamès arribada en sa vita d'arrat, qu'a plegat las patonas d'arrat, qu'a espiat de cap au cèu, qu'a dit: «Bon Diu», se i a un bon Diu, qu'èri plan content d'estar un arrat, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar un gat. E miracle, com i avè justament en aqueth moment un bon Diu dens lo cèu, ben, l'arrat qu'es devenut gat. Que i avè atau un gat, plan content de sa vita de gat, de galopar après los arrats, e dinc au jorn on aqueth gat que s'è trobat nas e nas dab un gròs canhàs. O un canhassàs, direm mèmes. E quan a vist lo can en fàcia d'eth, qu'a plegat los sos, e ò, qu'a plegat las petitas manòtas, o las patassas de gat. E puish, qu'a dit: «Bon Diu, qu'èri plan content d'estar un gat, de galopar après los arrats, mès en aqueste moment aimarí mielhs estar un can.» E miracle, com i avè justament un bon Diu dens lo cèu, lo gat qu'es devenut can. Que i avè atau un can. Plan content de galopar après los gats, ò, qu'èra mei content quan lo son mèste o balhava un òs de palet o de camalhon. Sabes, los cans n'an pas nat refrigerator, non, non, non. Mès que's hèn un trauc e qu'entèrran l'òs. Alavetz, justament, lo son mèste que vienè de hicar lo tascat, sabetz çò qu'es aquiu, e de semiar l'ervilhon, e aquí la tèrra qu'èra tenhèra, e lo can que hasè un gran trauc entà s'enterrar l'òs. En aqueth moment, lo mèste sòrt de l'ostau, que t'amassa un calhau dens la lèa, que te balança lo... Quan lo can a vist arribar lo calhau, ò, bon Diu! Qu'èri plan content d'estar un can, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar calhau. E miracle, com i avè, justament, en aqueth moment, un bon Diu au cèu, lo can qu'es devenut calhau. E i avè atau un còp, un còp èra, sus la rota de las Lanas, sus un petit, un camin vicinau, i avè un calhau, qu'èra urós dens la sua eternitat de calhau. Dinc au jorn onte va sentir quauqu'un qui o picotava lo cap. Alavetz, qu'a obèrt lo son petit ulhau de calhau, qu'a junhut los sons petits monhons de calhau, e qu'a dit: «Bon Diu, qu'èri plan content d'estar calhau, mès en aqueste moment, aimarí mielhs estar cantonièr.» E miracle, com i avè justament en aqueth moment un bon Diu dens lo cèu, lo calhau qu'es devenut cantonièr. Que i avè atau un cantonièr. Qu'èra plan content de s'estar estruçat a l'equipament. Après, bon, uei, sabetz pas ben çò qu'es un cantonièr. Dise un emplegat de l'equipament, eh? E donc, qu'èra plan content. E aquiu, bon, te vas sentir, tot d'un còp, que sudèva lo brave cantonièr. Que sudèva! Ai, oh! E tot d'un còp, però n'avè pas podut aver los congèis au mes d'aost. Eh? E qu'èra au mes d'aost. E que sudèva lo brave cantonièr. De temps en temps, qu'ajustèva las clucas entà espiar las gojatas deu costat de Senhòssa a susclar la pèth. E ò, e alavetz, e tot d'un còp, dens lo gran cèu blu deu mes d'aost, un crum, un crumàs negre que s'avança de cap, e puish, entà benlèu, lo cantonièr n'a pas mei vist arren. Alavetz qu'a virat lo cap de cap au dessús d'eth. E qu'a dit: «Bon Diu», se i a un bon Diu, eh, mès qu'èri plan content d'estar lo son, eh, mès en queste moment aimarí mielh estar crum. E miracle, com i avè justament un bon Diu dens lo cèu, lo son qu'es devenut crum. E i avè atau un crum qu'avè decidit d'anar passar, d'anar fèr las vacanças deu costat d'Espanha, que s'avançava dret a las Pirenèas, qu'es entrat dens la vath d'Aussau, e aquí, au hons de la vath d'Aussau, i avè ua montanha, la mei beròia montanha deus Pirenèus, lo Pic deu Miègjorn d'Aussau, d'aqueth temps, que's lhevava dret com un i de cap au cèu. Alavetz lo crum qu'a assajat de passar. E a esquèrra, e a dreta, e a esquèrra, e a dreta, e a esquèrra. E n'arribèva pas jamei a passar la montanha. Alavetz lo crum qu'a dit: «Ò, qu'èri plan content d'estar un crum, d'aver hèit húger lo son, mès en queste moment, aimarí mielh estar montanha.» E miracle, com i avè justament un bon Diu au cèu, e ben, lo crum qu'es devenut montanha. E i avè atau, au hons de la vath d'Aussau, lo mei beròi malh deus Pirenèus, lo Pic deu Miègjorn d'Aussau. Alavetz, qu'èra content, que lhevava, que lhevava com un i au hons de la vath d'Aussau. E tot d'un còp, te vas sentir quaucòm que'u gratolhava lo pè. Alavetz, que s'es penchat de cap a la valèa, i a lo còl qu'a arrevicat darrèr, e qu'es damorat atau. Pr'amor, çò qu'a vist au hons de la montanha? Un arrat. Un arrat en tren de har son trauc au pè de la montanha. E se m'atz plan escotat, podem i passar la neit, l'arrat qu'es devenut gat, lo gat qu'es devenut can, lo can qu'es devenut calhau, lo calhau qu'es devenut lo son. Qu'ai oblidat, lo cantonièr, lo cantonièr qu'es devenut lo son, lo son qu'es devenut crum, e lo crum, la montanha, e la montanha, l'arrat. E ben, podem contunhar dinc a doman matin. N'avètz, allez, bona serada e mercí plan. Miquèu Baris, merci a Miquèu. Que hè ben d'escotar lo monde. Que m'a hèit ben, merci, Miquèu. E adara que soi en companhia, entà clavar aquera emission, que soi en companhia de Jan Cosian. Adiu, Jan. Adiu. Que va? Que va, que pòt anar. Bon. En bona companhia, que va. Ouais, qu'avem passat ua bona soirada, que. Quin estat tu que hès actuaument de la situacion de la boha deguens las Lanas? Que i a joens de qui s'interèssan ad aqueth instrument, quin espiar i pòrtas tu, aquiu dessús? Tiò. En purmèr, qu'aurèi volut parlar de clòs. Ah ben, ò, ben, qu'ei lo tèmi, donc. Pr'amor, jo, lo mei gran sovien qu'ei de pensar la solidaritat que s'ei hicat dens aqueste moment terrible. E com la solidaritat a l'entorn deu problèma de, enfin, de la catastròfa de Charlie, e qu'ei un moment d'espèr, de cambiament deu monde, e que çò qu'èi enveja de díser. E sovent vertat que l'espèr que sorteish après catastròfas atau. E après 15 jorns, com ara, lo monde torna a com autes còps, mès pas tostemps. Qu'as jogat de boa, tu, pendent la, après Klaus? Qu'as avut lo sentit de tornar jogar tot vist, o? Non, en purmèr qu'ei ua grana tristessa qui cad sus las espaulas de véder los arbes com òmis, e donc com òmis caduts, e que aqueste sentiment, e puis après, c'est la vita que torna, com après, c'est la mòrt d'ua persona cara. E donc, E qu'ei drin l'istòria de la boha, aquò tanben. Ah, qu'es vertat. D'èster quasi mòrt e après de tornar víver. Qu'es vertat, que pensi que l'istòria de la vita, qu'ei lo mite deu fenix, de la renavida, qu'es vertat, e donc, entà respóner a la tua question, ara que i a joens, ara que i a monde que tòca de la boha, mès que i a monde de tota generacion, que n'ei pas sonque los joens, que i a totas las generacions qu'an l'enveja d'apréner a tocar. Totara qu'as jogat un prumèr tròç, que lo pòdes presentar en quauques mots? Quiò, qu'es un aire collectat auprès du bielaire, du sonsenaire, qui vira la manivèla, deu costat de Gabarret, que s'aperava Alexis Cap. E donc, aquesta faiçon de jogar qu'ei la representacion de la musica tradicionau, qu'es a díser lo tèma musicau que bracs, e donc tota la valorizacion d'aquesta musica qu'ei de har variacions tot a l'entorn deu tèma e de cercar, pr'amor qu'avem la possibilitat, que n'ei pas ua musica sacralizada, e qu'avem la possibilitat de har çò qu'avem l'enveja, e de har tanben çò qu'avem dens lo còr au moment de tocar, de jogar. Tu que tòcas dempuish 40 ans, quasiment. E quiò. Qu'as enqüèra sauneis de cap ad aqueth instrument, qu'i a causas on n'ès pas anat enqüèra? Tostemps, e quiò, ben, que pensi que i a causa, pr'amor lo talhièr qu'ei completament ubèrt e donc que i a hèra de causas, que vienem d'acabar un navèth bordon sus la pòcha qu'avetz podut véder, dab cinc tonalitats. Drin avant qu'avem acabat la boha electroacostica, donc que podem estar sonorizats com ua guitarra electrica, donc qu'i a tostemps, bon, qu'ei un chantier infinit. Qu'as previst de jogar entà clavar aquera emission? Quiò. Qu'as previst? Ah, çò qu'èi previst. Quiò. E entà balhar l'espèr, pr'amor jo qu'èi un gran espèr per las Lanas, e qu'èi un gran espèr de solidaritat e d'amistat e de ligam, pr'amor que pensi qu'ei lo mei important. E donc, a la debut qu'aví causit de jogar ua cançon que m'avè aprés la mia grand-mair, mès qu'èi cambiat d'idèa e que'm vau cantar L'Estaca. Atè. E ben, que't deisham a t'installar e Merci. Que vas auer l'aunor de clavar aquera emission, de clavar aqueste D'ÒC Show deguens las Lanas. E ben, que voi mercejar tot ple de monde, qu'ei la fin d'aquera emission. En prumèr, que voi mercejar lo Cafè Gascon, que voi mercejar tanben lo restaurant San Pietro, de qui nos a arcuelhut aneit, que voi mercejar Òc-Bi e las e los de qui an participat ad aquera emission, e aquiu s'acaba, e que'm lhèvi, qu'ei la hèsta, que hèi com, coma casa, coma nosta. E ben, que nos arretrobaram lo mes que ven, mes en aténer que vos dèishi dab lo noste Jan Cosian e au plaser de nos arretrobar. Pòrta-ve plan, tà un aute còp. Adiu. Segur que